көрүҥ тустуу хайан аналлаах. Эр киһи буолалларыгар. Уонна мин өссө инникитин ким тустан бу олоҕор эрчиллибит тустубут киһи наркоидиот буолан стрессовай ситуацияны ааһарга олоххо тулуурдаах буоларга ол онно көмөлөһөр дии саныыбын. Уонна туруомму сылгы ситиэргэ онно үөрэтэр. Онтон бу соҕотох иитэр, оҕолорун иитэр мамаларга өссө туһаайан тиэмэтэ кини эр киһи папа оруолун именно тренер солбуйар, тустуу, тустуу тренера. Онно кини төбөттөн мама курдук эмиэ диэбаттар жестко воспитательный тренировочный процесс барар. Ол иһин кинилэр мээнэ атаах кэбирэх тулуур оһох буола улааппаттар. Мамины сыночки диэн этиэхпин сөп. Буолбаттар. Ол иһин олору хайан да ол оҕону тустууга эчигэ биэрдэхпинэ оҕолоро уже дополняет аҕа оруолун. Ну, нежелательно, конечно, аҕалаахтара ордук буолар, конечно. Ол оннугар вынужден оннук ситуация тахсар буоллаҕына олорбутун тустууга биэрин диэн это 100% выигрышный. Оҕолор хапсыһыыларын кэтээн көрдүн, туох диэн сыанабылы биэрдин, туох диэн өйдөбүл хаалла? Отон оҕолор оҕолор курдук туох баардарын тустаатылар, тугу үөрэппиттэрин тустаатылар. Тренердэр бу уонна үлэлэр көстөр. Именно мен бу ханнык секунданны олорор тренер хайдах оҕотун эчиллибитин дьарыгы баран көрбөккө бу тустууттан мен уже баарабын билэбин. Ону ким элбэх хамсаныылаах, ким элбэх приему оҥорор, туста сатыыр, атаакалыы сатыыр оҕолорун оҕото таба оскуоланы, таба үөрэҕи барар дии. Уонна, конечно, биһиги бэйэбит улуу тренербитин, учууталбытын Дмитрий Петрович Коркин кини айбыт именно саха тустуута диэн школаны, конечно, биһиги үөрдүөхтээхпит уонна ону батыахтаахпыт уонна онон дьарыктааммыт оҕолорбутун атын омуктары, Кавказ омуктары да буоллуннар, Раз, два, три. американецтар да буоллуннар, иранецтар да буоллуннар, олору именно биһиги саха тустуутунан, саха школатынан кыайбыппыт даҕаны, кыайыахтара даҕаны биһиги эдэр ыччаттарбыт. Ол иһин ону тренердэрбит үөрэтиэхтэрин, сайдыахтарын уонна сайыннарыахтарын наада. Хараҕын таптыы көрбүт оҕолору бааллар да? Оттон бидилэн бааллар гынан мин туох өссө өссө перспективаны баҕарабын. Өссө активность буолуон баҕарабын. Мин күүскэ курдук туох бу яркай эбиттэн наһаа оннук все оннук заметить гымматым диэхпин сөп. Тоҕо кэбэҕэс баҕата бараллар. Кэбэ приемҥа олорор партия дии булахха үчүгэйдик турбаттар. Ол аата өссө ону үөрэтии тиийбэт диэхпин баҕарабын. Онтон атакующее действие, конечно, мин требованием үрдүк. Атакующее действие үөһэ түөр даҕаны бырахсыы атахха киирээһин туран эрэ, допустим, Коркин үөрпүтүн курдук. Уонна атаҕынан үлээһин подсечка, отбив, отхват курдуктар приемнар редко көстөллөр. Почти суохтар. Ол онтон, конечно, хомойобун. Ну, со временем баар үөрэтиэхтэрэ, баар хайынарыахтара, хатыр буолуохтара ити өтө көмөлөһөр приемнар диинэн технически. Бу кимиэхэ махталгын биллэрэн бу турнир үрдүк тэрээһиннээхтик барбытыгар? Бу турнир, Ааспыта турнирдары да, бу, бу мин турнирбын генеральный спонсордыр Железная дорога Якутии. Мин кинилэргэ төрүт барҕа махталбын ыытабын, этэбин. Тоҕо кинилэр үбүлээбэттэрбит оҕолор бу турнир араата барара уустук буолуо этэ. Онтон билигин юбилей диэн мировой объединенной мировой борьбы диэҥҥэ уже программаҕа киирдэ. Календарга быйыл баар этэ. Киирдэ. Вот эти санкции быһыытынан онно бу Россия кэлбэттэр буолла. Ол да ити белорустар, казахтар кэллилэр, монголлар. Ону Син биир кэлин аһыллыа буолла дии. Онно олоҕуна требование уже атын буолар. Ону биир кадеттан Онон перспективалаах. Ону олоҕуна туох биһиги мин спорпут правительство постановление таһаттарыахтаах. Өскөтүн оннук международный турниры ыытарга үбүлэригэр Роман Михайлович Дмитриев международный турнир кинатан эдэрдэргэ молодежтарга буолар. Миэнэ оҕолорго Онтон Дмитрий Петрович спортун киэнэ улахан дьоҥҥо. Онон барыта биир система буолаллар. Оннук. Улахан дьон, молодежь уонна оҕолорго миэнэ. Оччоҕуна биһиги бу ол системанан хайнардахпына тустууга кыайыыбыт, спорту кыайыыбыт, ярко көтүрэрбит түгэни кэлиэхтэрэ. Манна особенно мин турнирбар элбэх оҕо кыттар. Тыһыынчаҕа тиийэ сылдьыбыта. Добрый вечер, уважаемые участники, судьи и гости. Начинаем торжественную церемонию награждения победителей и призеров открытого всероссийского турнира по вольной борьбе.